mafunso ngambiri. I don't have all the time on earth. Let me open the floor for questions. Bwalo litalisegula mafunso koma ndisindike kuti zambiri tizikambirana mu chiyankhulo chimene timamvachi, chiyankhulo cha samundachi chiti chedwesa. Zikomo kwambiri. The floor is open. Ndinapanga recognize kale mbuyo ko kena katibwera chonchi kena kwatipete chonchi. All right, ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. I got 3 questions. Funso loyamba ndi mafuna kudziwa kuti ulendo wathawu mudakonza amabungwe mudakonza zionetsero. Koma okonza zionetsero sana kaonekeko pa malo azionetsero amene anathamangitsidwa ndi anthu amene amafuna kuchita nawo kuthandizana nanu pa ganizo lanu lochita zionetsero. Ulendo uno amalawi akudalireni bwanji kuti mkapezekadi pa malo amenewa onyamukira ulendo wa zionetsero. Chachiwiri mukunena za ulendo wa pa tsiku limeneli pa 26 Juni kuti anthu akanyamukira pakuti kukafika kwakuti simunena momveka bwino kodi kukakhala mbindikiro kapena pazichitika zionetsero tsiku ntsiku kukachoka pa stadium pa Bingu kumakapita kumene kukupitidwaku tsiku lililonse kufikira zolinga zanu zitakwaniritsidwa kapena kukakhala mbindikiro after kuchoka pamene pakunyamukidwa ulendo kukafika pamenepo pakachitika mbindikiro pa nyumba ya chisankho. Funso lomaliza lachitatu akukuthandizani ndani? Tinene kuti mwina kuli zipani kumbuyo kwanuko zimene situkuziona zikomo. Mundilole mafunso amene watayankhiretu. Funso lona kuti akuthandizani ndani ndilabwino kwambiri. Yankho lake ndiokhweka amalawi eni ake amene sakufuna zibwana. Amalawi okonda ziko ndi amene akutithandiza. Ndipo amene simunathandizebe mubwere muthandize. We want to liberate this country. We want to redeem our democracy. Inunso amazizi ngati muli kuthekera mubwere mutithandize fa ndinu Malawi. Tikamagwira ntchito tisamazi chosemo chifukwa zikoza kutheka kuti kunoko zikoza kuyenda kumananga kumuzi. Tisamaye wala anthu ena. Nkhani yonena kuti tinapanga zionesero anthu osakapezeka ndi propaganda. Imene amapanga anthu amene safunira zabwino ufulu wa democracy. Institution iliyonse imakhala ndi style yake yopangira zinthu. Ndiye ngati yakonza style kuti tipanga chonchi sikuti anthu angabwere pano akaniti ife tipange zionesero akapezeka lumene asapite. Ndipo ife Atolankhani tizikhala ma agents of change. Tizisiyanisa gossip, outright gossip and trash from news. Munali komweko. Munali komweko munaona zimene zinachitika. Ndifake mpaka na panopa ni madabu atuti okay chabwino zikomo kwambiri. So tisamawa focus ya Malawi. Chintu china chimene ndinene pano chonena kuti palibe munthu anabadwa kunena kuti ine ndikhala human rights defender. Ine ndiziyankhulira Malawi. Aliyense muno in his or her own right ndi human rights defender. Ndengati mwaona kuti Namiwa afoka njira yabwino nkwalimbikisa ntchito ndiyo awa ntchito ndofuna kuti tikonze democracy. Mukamatere kwangati kuti kwa kumudwisa ko pang'ono kwapene kwatira maza anthu amene akuyima mukuombera mmanja Satana. Chifukwa zimene zimachitika mu tikamafuna kupanga zionesero zimasoweka munthu kulimba mtima kwa padera ngakhale kuti abwere pano. Ndiye inu Atolankhani mukamabwera pasogolo kumafuna kwa afokesa anthu siku lina atazayamba kuyasa nyumba zanu. Siku nazayamba kumanga akathana ndife. So nkhondo ili pano ndi atonse tili mu boti imodzi. Anthu tauza tikauza zimene tauza kuti mapanga. Koma Satana amene amadana ndi ulamulo wa democracy amakhala zochita zake. Koma siku lina Satanayo azagonja sikale ndanena kale kuti the honeymoon is over. Sindifuna kuyankhula zambiri. Koma Malawi musamatenge ngati opusa. Amalawi amadziwa kuti awo amatimira mu chilungamo, awo satimira mu chilungamo, awo akunama. Koma nkhani tabwera pano ndiona kuti Thursday tikakumane pa Bingu National Stadium. Nkhani yonena kuti simukunena bwino nkhani ya mbindikiro
ndikuziwa kuti mwangofuna mbindikiro. Ife tanena kuti tikukasiya petition ku Chisankho House straight forward. So ngati titafike ku mbindikiro ikhala kuti anthu akukula mtima, tikuziwa kuti kumeke kuli impunity and executive arrogance. Koma ndauza kale kuti ali kumene kuja kugwirira ntchito ya Malawi because akugwisa ntchito constitution makamaka gawo 12 limene likunena kuti tili ndi legal and political authority. Nde madam the chairperson and the CEO they exercising legal authority imene uchokera kwa inu ndi ine. So ngati akugwisa ntchito malamulo ena wali wonse malamulo amene ngolakwika ife kuti akususana ndi zimene lamulo likulu likukamba limene li constitution. Tikuziwa kuti mwafusa nzathu amala law commission akafotokoza bwino lomwe pa nkhani imeneyo. Ndikupa kuti ndakuyankhani choncho mademo alipo zosata zonse tiziuzana si vigilu tanena kale kuti tukasiya petition. Ndete kakapasa petition mukakhala muli komweko. Ife zathu timapanga poera ife siyameke kuti tizibisaya au bisa ndi amekiwo ndiye ife tizakuitana niso tizakuuzani kuti mmene tateremu tipita chisagolo motero. Comrade, maybe you should add something or I should call for a second round? Second round. Okay, fine, thank you. Yes. Ine dzina langa ndi Imon Piringu wa Zodiac. Mutatulutsa kanatayi dzulo limenelo tinayesa kuyankhula ndi akuluakulu kwa DC imene manena kuti pamene manena kuti mwadziwitsa kwa DC kuti muli ndi chikonzero cha chionetsero, koma ku office ya DC akunena kuti before kupanga chionetsero mukuyenera kuti akuyitanitseni mukachite stakeholders meeting asanakuloleni kuchita motero. Sikudziwa kuti pa response imene yachoka kwa DC kulilongwe muyankhapo motani poti apa mukuoneka kuti you are geared ndithu kuti lachinayi muchititse zionetsero zanu. Zikomo. Kusula bwino kwambiri mukawerenga notice yo tanena kuti tingwauza chifukwa Police Act imanena kuti ndi ufulu wa Malawi kupanga zionetsero zabata ndi mtendere akakhala kuti ali ndi nkhani. Ndinene pano kuti chimene tikufuna ife si zionetsero. Chimene tikufuna ife ndi transparency and accountability kuchokera kumeki. Zimene tikufuna ife ndionera kuti system ija ikapangidwe audit by an independent auditor. Zimene tikufuna ife ndionera kuti ubwenzi umene uli pakati pa meki ndi smartmatic uthe. Ndiye tikupita kuzionetsero ife kuti anthu amene akanati azitimverawo akukula mtima akuchita chipongwe kuteroko atangoti lero tikamaliza press briefing apanga resign palibeso zoti tikayende kupanga zionetsero. Ndinene pano kuti kupanga zionetsero si ntchito yokhweka, timapanga chifukwa chokuti anthu amene kuti azitumikira akukula mtima. Ndiyeno zimene ayankha kwa DC ko that is a normal procedure. Tikaziwisa amatiyitana chifukwa madera imene tikupitalo kumakhala zambiri pansi pamakhala anthu ambiri timakakhala pansi amachula kuti stakeholders meeting kumene makambirana zinthu ziwiri zitatu kuti tiyenda bwanji titani. Ndinene kuti izi tikuzichita chifukwa kuti ngati Malawi tidasankha ufulu wa democracy osati tikuzipanga chifukwa kuti akufuna ndapalani kapena kuti akufuna ndachakwera kapena akufuna kuti ndanamiwa kapena akambanje ayi. Izi ndi zimene tinasankha ngati ulamulo wa democracy. So that response is in order. It is a normal procedure kuti after notifying them they will invite us for a stakeholders meeting. Komanso Atolankhani tikonze pang'ono. Izi zomwe kuti akulolani timakhala ngati tikuthandizira satana. Ndibwereze pamene pa Atolankhani inunso ndi activist zomwe kuti akulolani kapena akukanani timakhala ngati tuthandizira satana. The constitution kapena the Police Act is clear to notify. There is a distinct line between notice and seeking permission. Ndeti samathandizire satana akulu satana amaza kujera mwana. Zikomo kwambiri. Chabuno ine ndi Filmon Blackson kuchokera ku Timven. Bwana Namiwa mdziko muno makhala mukuchitika zionetsero. Inunso makhala mukuchita zionetsero zosiyanasiyana kuyambira pakanthawi. Komano silimaona mwina zotsatira zenizeni kuchokera kwa adindo ngati kuti kumbali ya mayankho kuti kuyankha zogwirika. Tina kuti mdziko muno kuchita zionetsero panakali pano kuli ndi phindu lililonse. Zikomo. Funso limenelo likupita kwa Malawi. Koma ndikaliganizira bwino likundimvekera ngati kuti atsogoleri amatitola amationa ngati opusa. Ndifuna ndanena kuti tili mu democracy koma democracy imafika nthawi kuti atifune. Lero simwaona anthu akudukula pansewu
simaona anthu akupereka ma 50,000 kuma imiselani mbuye mosemu ja zaka 4 zapanga mapanga zimene zija inu simukudaba kuti anthu asanduka aulemu lero simukuwaona kuti ali mbwembwe akuyenda m'mizimu sakulimbirana maliro kuti agule makofini chimene akufuna ndi chani afuna mphamvu ziyazawathera ndiye ngati timabwera kuzapanga zionetso zabata ndi mtendere osatiyankha munkhani si Namiwa muzimva chisoni ndinu chifukwa zimene amanenera Namiwa zimakhuza Amalawi mwachisanzo takavina ye pa parliament pacha nkhani ya chimanga Amalawi sinagule chimanga 130 takamba nkhani za sugar lero sugar anthu akula ndalama zingati andi ndimamuuza nduna wina kuti munganamati muzimvesera zimene tinkayankhula asidedi makalata timalembaja lero sibwe zimukwayika anthu pazuwa aziphunzitsi kumanyamula mu truck ngati kuti ndi nzimbe kukapasa ma 50,000 akanakhala kuti amatimva zimene timayankhula zija lero kulibe zokakamira machine lero kulibe zokana audit fa zimene tinkauza zija zimene amafuna Amalawi ndiye kunena kuti chifukwa chokuti timapanga zionesero osaphulako kanthu tikhale pansi nchimozimozi kuombera m'manja Satana ndani akali kuti Satana atati wamvesa chisoni maka ukamulowesa nyumba amachoka kwa atakubera mwana atakuphera mwana Satana tinkane. So I understand the spirit of your question koma panopa ndani nakale kuti tigwirane manja mmene zafika apa and siku lina ndimamuuza nkulina kuti zifunika siku nalika aliyesa azasiye tizapange mademo opanda coverage Atolankhani azakati osipanga mademo ali police azakati kupanga aliyesa azapange demo kuti we should redeem this country dzikoli likuonongeka chifukwa chani tasankha kumaonerera tonse we are an accomplice to what is happening in this country Malawi wina aliyense lero ndinene pano kuti wasonkhezera kuti tifike pamene tili pano ndikuyankhula pano chomvesa chisoni ndikuuze ndichonera kuti mafuta mtengo wa mafuta galimoto akusowa anthu tigona pa filling station koma tikuziona ngati zachani zanomo pamene si zanomo tikunena pano kuli ngongole yoti iperekedwe 1.4 trillion yoti mera ipereke ndalama akazitenga kuti chisankho chikangotha mafuta akwera mtengo tili ndi ngongole pafupifupi 18 trillion ziko lino ma asset yake ya Malawi ndi about 20 trillion kusonyeza the country is bankrupt siku lina zafika kuti boma lizazuka apolisi osalipira apolisi osalipira mankhwala kuchipatala ndiye kulibe kale nkhani yake sopano inu ndine timayang'anira zinthu zolakwika chifukwa timanena kuti akupita pansi unda Namiwa nkhani ili pano si Namiwa tili mu boti imozi boti iyi ikamayenda tonse we are safe koma ikayamba kumira tonse tatha so tichose maganizona kuti awa matiyankhulira Amalawi sotabwera ulesi chifukwa kuti mazo kuti otimenyera ufulu apa palibe otimenyera ufulu aliyense azuke tigwirane manja nkhondo iyi yakula ife tingosogolera tikatere pamawa tonse zakhala pansi mayang'anizana Malawi uja kulibe ndimangofuna sondonjezere kunena kuti mukayang'ana bwinobwino boma limene tili nalo panoli ndi boma limene linabwera ndi ma demonstrations boma ili nabwera ndi ma demonstrations amene ali president lero amapita kunsewu kapanga ma demonstrations ife tinamuthandiza Amalawi tonse kuti ufulu umene uli mu constitution wa ma demonstrations ukwaniritsidwe ndipo iyeyo anapanga benefit koma lerolo ndifuna ndipemphe president Chakwera kuti it's high time now he needs to rise above politics and condemn violence mukonza kuona kuti anthu amene akhala kumanyamula zikwanjaja ali ndi atate awo ali ndi abale awo kubomako koma president sana yankhule direct kupanga condemn ziwawa mdziko muno zimene zili zomvetsa chisoni kwambiri sopano Amalawi ife sife anthu opusa yayi tikati sife anthu opusa tikutanthauza kunena kuti tikhonza kukhala ndi chiganizo nkutheka fati nazionapo mu 2019 2020 tikufunika tigwirane manja pa chochitika chimene chachiyamba ichi kuti iso anzathu amene akuvutika ku midzi mdziko muno anthu akuvutika kwambiri ku midziku anthu akugona ndi njala shuga weniyu tikunena pano sakupezeka mafuta kulibe kodi akamati mutipatse zaka zina 5 akufuna chani kutipha afuna atipe no way we are not going to tolerate that and if it means to die we are ready to die koma sitirola zimenezo and ziyazomanena kuti ayi mademo alepereka chifukwa kuti kunabwera azikwanje ndakuuza nikale we have another plan for them we have another dosage for them let us face each other there koma chachikulu tikufuna kuti dziko lino
dziko lino tilemekeze malamulo. Malawi Electoral Commission isamanene kuti ife tikupangira malamulo koma zochitika zawo zizionesa kuti akufuna kubagira anthu ena ake. Chisankho ichi chimene tikufuna ife situkakamira kupita kunsewu kuti timakonda kupita kunsewu, never. Koma tikufuna chisankho chimene chizavomerezedwe ndi onse amene akupikisana. Munthu sunga kakamire machini, ayi koma machino wasungamo chani. Komanso mmachinimo kukufunsa kuti timafuna tione kuti kona anthu amene analembetsawa ndi ati mwina ena anamwalira. Why? Ukupanga ayi izi zinzofunika kuti ya security ya chani. Kodi 2020 sikunachitike audit? President Professor Arthur Peter Mutharika tinamva atavomera mbuyo kunena zokuti AI chisankho ichi tikachitenso. That is zimene tikuyembekezera panopa achakwera kuti ayiuze so make imene lipo pano. Ionetsetse kuti chisankho chimene chifunika kuchita mdziko muno chikhale chabata. Sitikufuna zimene zachitika m'maiko ena chifukwa cha smartmatic. We don't want smartmatic. Ndeti nene pano unena kuti inuso Atolankhani mukhale ndi ife. Osati ndangona pa anthu awiri okha pamalo oyambira mademo. Inuso ndi anthu okuti mukatithandize kupanga ma demonstrations. Thank you. Yes, see hand there. Ine ndingofuna mutsimikizire amalawi kuti muli ndi chikhulupiriro kuti after ma demonstration amenewo Justice Ntalimanja atuladi pansi udindo komanso ampesi chifukwa akasikoyamba inuyo kunena kuti Ntalimanja atule pansi udindo komanso inuyo gulu lanu siloyamba kunena kuti iwo atule pansi udindo. Funso limenelo ndikanakonda ku television Islam mukapange program. Kuli mafoni, ma SMS, WhatsApp amalawi ena akayankhule. Fanda ndinakale pano kuti Justice Annabel Ntalimanja ndi Andrew Mpesi, they are exercising legal authority that derives from Malawians. Iwaja akweneka situtumikira ife. Ndeba kubwera funso kuti anthu amene akuti tumikira kuti kwauza tizokhweka tionemo muli chani akukana. Amakonda kufotokoza comrade Phiri kuti atati apolisi anena kuti falikaseche kunyumba kwano Namiwa. Inde ndingabwere ndauze Madam Melini Yoram kuti tanduze ni kuti kunyumba kwangako mufuna mukaseche kuchipinda ku sitrumu kapena mukhola la nkhuku. Are we serious? No, we are joking. We are joking. And we are joking with serious matters. You see, this is an attempt to stifle the will of the people who will not accept that. Chinthu chachiwiri pankhani ya violence ndinene kuti wino akanandiuza message kune anandilembera message kuti mukaona Inspector General Madam Melini Yoram akulephera kugwira ntchito ndiye kuti muziwe kuti amene akupanga sponsor amazizi. Bwanji mmatifunsa kuti akupanga sponsor mademo ndani osafunsa kuti amene akupanga sponsors kwazi kwanje ndani. Anandilembera message kuti muziwe kuti ngati mukuona Inspector General Amalawi Police akukanika kumanga zingandanga zimene muziwe kuti amene akwatuma ndi wankulu kuposa iwo. Ndefa nene pano kuti Malawi muno palibe wankulu kuposa constitution. No one is bigger than Malawi. No one is above the law. Inu ndine tonsefe ndi amphamvu kuposa wina alesa amene tinamuyika pampando. Ndifake pano pale watekeseka afuna ta voterenso. Akana kauli yonda akulu akanangoti basi ndikhalapo. So tiyendigwirane manja. Tinene pano kuti amalawi azindikira kuti Madam Melini Yoram sikuti ndidala limene lija. Alipo winake akumapanga zimenezi. Koma sooner or later this is Malawi. Dziko li Mulungu amalikondera kwambiri. Kwachitika zinthu tadusa mu zinthu. No one is bigger than this country. Ndikuuze sooner or later chilungamo chioneka andisikale. Zikomo kwambiri. Ndine Son Clement kuchoka Mulimi Radio. Mwafotokoza kuti pa tsikuli kumbali yanu mwakonzekera kuti chochitika chilichonse mukathana nacho. Kutanthauza kuti amalawi mukwauza kuti ku mademoku kaya kukayambika nkhondo ya zikwanje ndiye kuti inuyo ndi amene mukatsogolera zimenezi chifukwa ngati mukuti mwakonzekera mu njira iti kuti amalawi amene adzabwere tsiku limene lili adzakhala otetezeka. Ziko tathokoza kuchokera ku Mulimi Radio. Mafunso anu ndo akuoneka adi za ulimi choncho. Tathokoza ziko kwambiri.
tinanena kuti zionesero zabata ndi mtendere, palibe wokonzekera nkhondo simangamuzi. Ndanekati kuti ku msonkhano wa paki mayi Madam Milini Yolamu adanena okha kunena kuti akagwira ntchito anthu achaka amanga, andi pamaso pawo adanena dziko likumva kuti zipani zili ndi achifwamba awo. Mmenemo mwamwayi muchipinda muja munali a Secretary General a DPP olemekezeka apita Mukhito, momwe muja munali a Secretary General a MCP Richard Chimweto Banda. Palibe anayima kulesa zimenezo zoti zipani ali ndi zingandanga. Ndibwereze pamenepo ndiye kuti apolisiwa akuziwa, ndiye chimene tikupempha panopa, chimene kunoti akonzekera, mwauze Richard Chimweto Banda, mwauze apita Mukhito, mwauze Beni Chikhame, kaya ndani ma Secretary General onse mwauze kuti zingandangazo musazituluse. This is a democracy. Ifaine kuti takonzeka pano. Koma popeza kuti nkhani imene anasindika ndi comrade Edward ndapase microphone kuti akuyankheni mwachindunji. Tikamanena kunena kuti ifeyo takonzeka ndi nkhani ya chitetezo, tikunena kuchokera mu constitution ya Malawi ikunena kuti apolisi akuyenera kukapezeka kumalo amademo kukateteza ma demonstrators. Sindikukhulupirira kunena kuti kagulu ka anthu 12 kamene kakutumidwa ndi ma Secretary Generals kangapange overpower apolisi. Mukadzaona apolisi akuonerera zimene zija kuti anthu akukhabidwa, ma civilian akuchitidwa nkhanza, wapolisi ali pomwepo, mungodziwiratu kunena kuti wapolisi ameneyo akulephera ntchito yake. Tikamati tikakhala kumene kuchotetezedwa, sitikudalira china chilichonse, koma tikudalira constitution imene ikutiuza kunena kuti ngati mukupanga ma demonstrations, apolisi akuyenera kukapezeka pamalopo kukuteteza ninu ma demonstrators. Sitikuyembekezera kunena kuti azikwanje akonza kusokoneza wapolisi ali pomwepo. Thank you. I think pongo thandizira ni mafuna ndokumbutseni kunena kuti no ifeyo kuyenda kwathu kwa 26 siti kuyendera anthu ena koma Justice Ntalimanja komanso Andrew Mpesi ndi amene amatuma anyamata azikwanje mukadziwa pachichewa pali mawu amatimenya galu kuti udziwe mbuyache. Ndazi kwanja akabwera kunsewu kuja mudzoti ndiye kuti Ntalimanja aja ndi Mpesi aja mbuyawo ndi amene watuma anyamatawo, chifukwa amene amatuma anthu ino Atolankhani mukadziwa. Ziko mukwambiri. Questions? We need to wrap up questions. Chifukwa cha nthawi sindikupita kuti unless there is one pending tamalized. Alipo atsala? Yes, that should be the final one. Kena kuti seke, we don't have all the time on earth. Mwakabapo kuti mukufuna kuti simukugwirizana ndizoti achakwera apatsidwe zaka zina 5 zimene zizogwirizana bwanji ndi cholinga cha ma demonstrations, poti ma demonstrations mwakamba kuti ndokakamiza Ntalimanja komanso Mpesi kuti atole pansi udindo, ndiye mukamaphatikizanso ndikuti amalawi akuvutika, zimene zikubweretsa bwanji, mukufuna kusintha boma kapena kukakamiza Ntalimanja kutula pansi udindo wawo? Nkhani imene takamba yonena kuti ndi chifukwa chani lero lino andale akubweranso kunena kuti mutipatse zaka zina zisanu. Nkhani imene sitinakambire chipani china chilichonse, sitinakambireso andale wina aliyense, koma timakamba kuchokera ku mfundo yonena kuti mdziko muno amalawi ambiri akuvutika, mdziko muno amalawi ambiri akukumana ndi zokhoma. So njira yokhayo imene amalawi amenewa akonza kutuluka muzokoma zimenezi ndi ma elections. Ife tikunena kuti sibwino kutino pakhale wina amene akonza kupanga manipulate the will of the people. That's it. Sitikunena zokuti kapena chipani china kapena chipani chakuti koma tikunena pano, tikunena kuti andale pakadali pano onse ali pakalikiriki, mundipatsenso nthawi. Sitinachule kuti yayi awa ndi ati akufuna nthawiyo. Koma noti wapatsa nthawi chifukwa chani? That's the question imene amalawi afunika kukhala nayo kutengera munyengo zimene iwo akudutsa. Ndikulupira kuti ndakuyankhani. Comrade mwina mongophera mphongo ndifa tinena kuti tifuna anthu aone mu system kuti muli chani, cholinga amalawi akazayankhula kuzera pa mavoti yawo aliyese azavomere.
zikomo kwambiri. Tabwera pano jankale ndimaganiza kuti mutilole tiseke zonse zimene tinabwera nazo. Ndikupita kuti kukhosikoso kulizira nzina koma papezeka mwayi tikhala tili muchipinda momwe muno kuti tiyankhe mafunso aja. Uthenga uli pano ngokhweka kunena kuti taonerera zinthu zopepera kwa nthawi yayitali. Demokrasi yathu ili pa chiopsezo. Constitution yathu ikunenesa kuti mphamvu aini yake ndi inu ndi ine. Lero anthu aja mphamvu zimwatipasa siku limodzi tikangoavotera. Ndiyeso povota pomwe paja zikuoneka kuti kuli njomba kwambiri kwa amene amati akhale referee. Referee oyimbira mpira ngati mbali imodzi kudandala kuti mpira wapha amayingwena kuti amve. Anena kale ena nkhani ya mpira koma kuti kumpira kumweko kuti muziwe kuti transparency and accountability ndiyofunikira ndifa yake anayika VAR kunena kuti pakakhala kukayikirana akumayimisa mpira kuti tionerane. Ndiye lero pali kukayikirana inu mukukaniranji. This is why we are saying you are too compromised to preside over a free, fair and credible election. Malawians will not relent in trying to safeguard our hard-earned democracy. Thank you very much for your kind attention. Tithokoze kuti munali pamenepo. Chifukwa cha nthawi ndikuzowa kuti anthu andizambizo tayankhule koma chifukwa cha nthawi tilekere pomwepo. Zonse tinayamba ndi pemphero, mundilole kuti tisekenso ndi pemphero. Zikomo kwambiri mwakoma nonse. Pamenepo ndiye pa mtsiriziro pa zonse zomwe zinakonzedwa.